Azul i kenwi d-yettabaɛen la vidéo-agi. Aql-aɣ deg wussan imuras, deg wussan n westeɛfu. Kul yiwen amek yesɛedday ussan-agi n imuras, n les vacances. Wa ad iruḥ ɣer lebḥer, wa ad yurar idurar, wa yelɛeb domino, wa yettheggi timeɣriwin, ad ikter Rebbi lfuruḥ, ncallah. Wa iḥemmel leqraya. I wid iḥemmlen leqraya, ad wen-id-propoziɣ yiwen uḍris d amecṭuḥ. Yesɛa 24 tewriqin. أشهر العلماء في التاريخ، عبقري القرن العشرين، ألفريد نوبل. Aḍris-agi yeshel maḍi akken ad t-id-tilicarjim i Google. Ketbet kan أشهر العلماء في التاريخ, ad wen-id-ffɣen lɛulama imusnawen imechuren deg umezruy. Amedya, Einstein, Lxawarizmi, Thomas Edison, Pasteur, d wiyaḍ nniḍen. Ihi, ad nawi ameslay d awezzlan ɣef Alfred Nobel. Alfred Nobel d taḥkayt n warraz mechuren i ddunit, arraz Nobel n lehna. Prix Nobel. Alfred Nobel d taḥkayt n dinamit. Anwa yewwin s lilindi i 2021 arraz Nobel i tsekla? Anwa-t Alfred Nobel-agi? Anda ilul? Anda iɛac? Anda yeɣra? D acu yexdem i tudert-is? Ihi Alfred Nobel, amusnaw-agi ilul-d ass n 21 octobre 1833 i Stockholm. Stockholm, am akken neɛlem kamel, d tamaneɣt n tgelda n la Suède. Anda ussan-agi, yiwen n uɛiraqi iruḥ ar dinna ar Stockholm, isruɣ Leqran, Lqur'an Lkarim. Ad nuɣal ar sujet-nneɣ. Tawacult n Nobel truḥ ar Rrus, ar temdint n Saint-Pétersbourg. Amusnaw Alfred Nobel, din i yeɣra. I Rrus, yeɣra tarusit, yeɣra tarumit i Fransa, yeɣra talmanit, yeɣra tanglizit, yeɣra taṭelyanit. Si temẓi-s, Alfred Nobel iḥemmel mliḥ lkimya, la chimie. Si temẓi-s, Alfred Nobel yesɛa une forte tendance vers la chimie. Asmi yewweḍ, neɣ iɛedda 17 sna i leɛmer-is, iruḥ ar Marikan. I Marikan, yexdem ar umusnaw ameqqran, mmi-s n tmurt-is, umi qqaren Ericsson. Ericsson yexdem ccarika deg useggas 1876. Mazal tmechur ar ass-agi. Baba-s n Alfred Nobel akked wayetma-s llan i lweqt-agi i Rrus, i Strasbourg. Baba-s n Alfred Nobel ixeddem les explosifs i lɛesker n Rrus. Rrus, i lweqt-agi, tekcem deg yiwen ṭṭrad gar-as d Ṭṭurk. Ṭṭrad-agi mechur deg umezruy s yisem la guerre de Crimée. La guerre de Crimée, neɣ ḥerb Lqirem, tettiki deg-s Tunes akked Maṣer. Win wi ara tɛejbem akter ma wen-id-iniɣ belli Fransa akked l'Angleterre bedden ar yidis n Ṭṭurk contre Rrus. Rrus texser ṭṭrad-agi deg useggas 1854. Iserdasen n Rrus ḥebsen lxedma akked baba-s n Alfred Nobel, ayen yeǧǧan tawacult n Nobel ad tuɣal ar tmurt-is la Suède. Baba-s n Alfred Nobel ikemmel lxedma akked iserdasen n tmurt-is la Suède deg unnar-agi n les explosifs. Alfred Nobel, ilemẓi-agi, ikemmel amecwar i d-yewwi baba-s, yesnulfa-d le détonateur. gar useggas n 1859 ar 1863. Alfred Nobel yexdem lluzin amezwaru deg umezruy n les détonateurs i Lalman, mačči i tmurt-is, mačči i la Suède, i Lalman. Membeɛd, yexdem lluzinat nniḍen deg waṭas n tmura n ddunit, i l'Europe, i l'Amérique. Alfred Nobel yuɣal d amerkanti ameqqran gar imerkantiyen n ddunit. Ddinamiṭ i d-yesnulfa Alfred Nobel, yesnulfa-tt-id i lxir n yimdanen, l'humanité. Imdanen uɣalen sseqdacen-tt i ccer. Neqqen yis imdanen, tthuddun yis timura. Yiwen uḍad, yiwen uḍad n ddinamiṭ ad yesṭerḍeq axxam d wid yellan zdaxel n uxxam-nni. Deg useggas 1866, Marikan lak la Grande-Bretagne fkan i Alfred Nobel le brevet n usnulfu n ddinamiṭ. Lluzinat n ddinamiṭ i yexdem Alfred Nobel meqqin di tmura n ddunit am terɣlin. Ɛeddan 90 temdinin n ddunit i wayed yexdem lluzinat. Lmedxul akk n lluzinat-agi ttruḥun ar lǧib n Alfred Nobel. Walakin isallen n lexsarat swayes i d-tgellu ddinamiṭ bdan ttemmaɣen ddunit. Laboratoire n Alfred Nobel i yexdem i Stockholm yeṭṭerḍeq, yegla-d s lmut n gma-s n Alfred Nobel lak d rebɛa nniḍen. Ayen yeǧǧan Alfred Nobel ad yessufeɣ laboratoire-agi i Stockholm, ad t-yerr deg yiwen n lbabur, ad ikemmel dinna les recherches-ines. Lexbarat la d-ttawḍen sya u sya. I tmurt n Panama, ṭṭerḍqen isendyaqen n ddinamiṭ, glan-d s lmut n 90 n yemdanen. Yiwen n lbabur iɛebba ddinamiṭ, yeṭṭerḍeq, yegla-d s lmut n 60 n yemdanen. 30 isendyaqen n ddinamiṭ ṭṭerḍqen i lport n San Francisco. Lport ihudd merra. Isallen am wigi ttawin iḍes ɣef Alfred Nobel. Iḥuss d netta i d responsable, d netta i d ssebba n twaɣiyin-agi. Tawaɣit, tawaɣit tameqqrant. Asmi bdan ssexdamen ddinamiṭ i ṭṭrad, ass n 14 may 1864, bdan ssexdamen ddinamiṭ i lgirrat. I ubrid amezwaru deg umezruy, amdan ad yesṭerḍeq gma-s amdan. Akka, ayen i d-yesnulfa Alfred Nobel yuɣ abrid n ccer. Ddinamiṭ terra Alfred Nobel d amerkanti ameqqran gar imerkantiyen n ddunit. Alfred Nobel iɛac célibataire. Yettruḥu i tmurt ar tayeḍ, arami s-semman Alfred Nobel le plus riche vagabond d'Europe, neɣ Alfred Nobel le plus riche vagabond du monde. Deg useggas 1888, Alfred Nobel yuɣ-it lḥal i Fransa. Yiwen n wayetma-s yemmut i temdint n Cannes. Yeḥbes wul-is. Tamdint n Cannes mechuret ar tura s lfestival n ssinima. Les journalistes iɣaden d Alfred Nobel i yemmuten. Ketben-d: ttajer n lmut yemmut. Nobel, le marchand de la mort, est mort. Ayen i d-yuran les journaux fell-as yejreḥ ul-is. Yewwi fell-as iḍes. Iqerḥ-it lḥal mačči d kra. Ziɣ yenna, ziɣ akka ara heddren fell-i asmi ara mmteɣ. Ay ttadren medden i ccer. Awah. Ilaq ad ǧǧeɣ ayen s-us ara yettadren leǧnas s lxir. ass n 27 novembre 1895, yeɛni azal useggas qbel lmut-is, iweṣṣa akken ad xedmen arraz, ad semmin arraz n Nobel n lehna, prix Nobel. Tlata warrazen imezwura ad ttwafken i imusnawen deg unnar n physique, chimie, physiologie u médecine. Wis rebɛa ad yettwafk deg unnar n tsekla, littérature. Wis xemsa deg unnar n lehna, win ad ixedmen lehna i ddunit kamel, ama d yiwen umdan, ama d arbaɛ. Ad nextem ameslay-nneɣ ɣef warraz n Nobel n tsekla, ɣef warraz n Nobel n tsekla i yewwi s l'ilindi, 2021, amyaru atanzani umi qqaren Ɛebderrezzaq Gernaḥ, ɣef wungal-ines umi isemma Lǧennet, Paradis. Yura-t s tenglizit, yettwasuqel ar waṭas n tutlayin n ddunit. Nessaram ad yettwasuqel ar tmaziɣt, ad t-id-suqlen direct i tenglizit ar tmaziɣt. Wid iḥemmlen leqraya zemren ad t-ɣren s trumit neɣ s tutlayt i ssnen, sous forme PDF. Yiwwas ma yebɣa Rebbi, ad d-nawi ameslay ɣef le roman-agi, Paradis, n le romancier tanzanien Ɛebderrezzaq Gernaḥ. Tagi d taqsiṭ umusnaw Alfred Nobel, tagi d taqsiṭ n ddinamiṭ, tagi d taqsiṭ n warraz n Nobel. Ncallah, ncallah ya Rebbi ad d-yas wass ad nwali yiwen n warraw n Ǧerǧer yewwi arraz Nobel. Tanemmirt, qqimet di lehna d talwit.